je fásti inniu tá je kaint faoi tá je déanamh dasa ach tá si Fortnite dasa so tá siad caiimmuid déan dasa agus tá siad hata an seo agus bhí méid déanamh le mo mommy agus mo daddy agus ní even féidir le mo mommy nó mo daddy get déana so agus tá mé an ónly duine is féidir no déana so inis tá siad in Mario hata for mé seo nar bhí mé an íthana eile. Cad a fáil mé. For mé seo go maith. Can Nis tá hain ceann cruachtatha tá go leor cín fáca. Le cé bhé tá fáca agus for mé hain ceann amach. Can a déine seo. Inis tá gá cín cruachtatha Inis tá gá cín cruachtatha agus tá go leor cín fáca. Inis can mé déine seo. Bhí níl go man gwaga agus bhí sé prátaí so bhí prátaí i mo lámh agus gurbe san air agus hiic sé áig agus hiic sé amach agus bhí mar seo ar nera. Inis cáil sé arís. Inis tá trí cín cruachtatha inis tá go leor cín fáca. Inis bhí sin go maith feic. Wait, fanna méid. Tá an animair le sé aici go maith. Nis tá cathair cín cruachtatha. Tá níl is a gom cos a choirú tú iad. Tá hí go leor metal suas. Siú go maith. Sin an éasca ceann. An animair. Beidir níl is gut mar beidir níl is gut. Inis tá cuaig cín cruachtatha, hain dá trí car cuaig agus tá go leor cín fáca. Siú go bheith go maith. Bhí sin códachar. An fecinn tú crisscross. An animair crisscross. Tá sé actually dachar. Shaking fáca agus tá go leor cín. Tá an animair seo surfing bird. Shocking cruachtatha leor cín fáca. An floss. Bhí sin códachar.
8 cín cruig na haindó 3 car 2 cé 8 sin go leor cín. Níl go leor cín fáca sa hata. Ooh. Rock out. And sin go ní cín cruig na agus níl go leor cín fáca. Ooh. Tá animal should do the L. Oh, king. Roar. Ooh. Hey, Nicky. Run me raw me on decky, maar nie wie really ain't Tom. Oh, Tom Anna was een noob dance. Geen dojeg. Wie ging komen? Oh, she'll code decker. Oh, ja, een dojeg en 3 deg. We gaan het weer lekker. Oeh, klik. En dan... Nee! Kom hier. Ik van hem. Oh, je ging koud lekker. Ga je maar... Oh! Je dan kaartdek kan. Oh, dan animation. Ik ging hem al. Oh, flapper aan animation. Geen flapper. Oh, make it rain on animation. Oh ja, we gaan aan koetek. Oh. Breakdown on animation. They marry. Heel mekaar is waar. Hoe nani on animation. Jij denk you can. Heel eider. Carola, ik ging glorie. Oh, kan me vast door. Salut. Chineska. Kan me vast te rood. T-pose.
ceapan cin an 8 cean. Tá mé gro. Carolyn. Small eitje. Small eitjes. Germahagot. Pure salt. Chopping chin on eating. They marry. Fresh. Can we get on fit how you can? Oh, robot. I'm doing no can. Best mates. You know, I'm doing a can. En ik deed me een gritty aan daar. Ik niet er mij is klok. Gata, shit on you. Ger mag good ik vacuums or so August should new I should owing you. So Malta to vacuums and you. Agus yeah the whole subscribe die show. Die on do subscriber gur ha mahago. Agus ní déine seo dom déine seo. Tá mai géirí an cuaigú like die seo. Agus níl me más mát le mo channel gus fecar má dul tú tá an anam seo learning Irish with Keen. Agus má fecin to learn Irish with Keen. Dul DA agus tá by galore Keen an kin. Tá mé déanamh trí nu a Keen in you. Agus feca méid. Slán.